Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along non kedobom PHE Hamren Division pen rat aphan lang kipi ahok kave ajok Hamren rongsopi arat kaningri hangjo-an pinlo. Hamren rongsopi along lang kesung pu alam abangke lam kimi abangke kalilo. Bonta lapu-an rat kaningri hangjo aphi ta KAAC kachari atum kelang kepangkripve abangke manghu ta meme anpinlo. Bangso aputhak PHE achokomar atum pen nangkepachinidun ateng ke ningkan phlikep soselo bangso alang angkro lapen alangpong abangke nonpu anta kelarponpe ajok aning kehang pen kevak lapen NN Construction atum tovar kehut ahut chelangponpedet ajok chokomar atum aduk donanglo puta ningjepon. ক'ৰ পৰা দিয়া নাই? বন্ধ কৰি থৈছে চব চোৱা। লাইনত গাড়ীতে এখনেই। দুখন গাড়ী দি লাইনৰ কামো হয়, পানী দিয়াও হয়। আজি পানী লাইনত নাই কাৰণে লাইনত যাব লাগে। তো আপোনাৰ এইটো আমাৰ টেংকীত পানী অহা নাই। লাইন বেয়া হ'লে লাইনত যাওঁ। লাইন ভাল থাকিলে আপোনাৰ এইখন দি পানী দিছোঁ, নহ'লে নাই। বেলেগ সুবিধাটো নাই এইটো। বৰ্তমান ঠিকে আছে। ঠিকে আছে। বনাই আনিছোঁ। কেইটা আছে বোলে? এই বৰ্তমান এই এখন বেয়া হৈছে, বনাম বুলি কৈছে, বনাম। ইয়াত। বেছি দিন হোৱা নাই, দুখন তিনিখন হৈছে নেকি? PHE achokomar atum pen nangkepachinidun ateng ke SO tame lomsosi vangchot lapen kam keklem iji aphan menasi chiripon nangji, office pen thangnat ta longponpe. Ya, la 1994 aningkan appointment kelong atum ke kachitang na dopiklo lapen je non kering ta dolang he, dolang, dolang he. Tame nelitum aphan anta regularize lang nangponpe la. Then anta nelitum aphan ke lapu work charge pu tame work charge regularize kali lang le tame. Kam keklem agot pen ke ining oi chita do. Lapu ajal he, mane nelitum retire tang, retire tang atum tame kelong thangnat ta avelo. Lapen ke alanglitum, la GPF kedo atum ke, GPF jene tene GPF tangka an chalo thangta avelang mari par pulom. Pen kachitang tame thangta ahem asor pen kelong abar sai thangta avelo alanglitum. Lasi neli ta chemathalo, mo neli sakuri jutrok tame neli ta non ateng jongsi regularize nangponpe lang. Putangte neli tame nelitum, non kedolang atum an tame nelitum iri chepar pulok asonsi do nang. Lasi nelitum ning arong abang ke jene tene la kechoreng vong aphan cholo non ako. Sakuri kejut pen mo office staff so bak bak sai long ko nelitum ini ke ke pinang na anta. Lasi havar arat kesung kachetong nang along Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen PHE Department EM Mongol Sing Timung alanglitum aphansi Hamren along kedo ahavar arat atum pen tovar cholangpon rinti. Dak long keklem nang abang adim sim keklem nangbom. Long in jam klem arat chong yang bom. Nangbom. Dak pen ke kilometer ke tong bak kiri di bom. Toksi ta. Bar toksi lang long sai bang. Dak si alam lo. Kai pe long adim kami ke long adim si ong nang. Ko pai ke bang pen nang lok. Lapen je non bang ya. Arat pusitame aphrang nai langnam pen non ong munak ong cholo. Ko si tang ne dan. Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, KTV News. Kedamtang Jangmipo niphai hini arni anerlo porphai isi apor Bokajan AJYCP methang asai hem along AJYCP tiripi klembang Jitu Phukon pen patirpi ponsi isi ardi dojot alam aputhak pherangke amei kangni. Pherangke amei along Reliance Company ahin pen isi kangthirjir kejun alang abong amen Independence pu alang abong paklang ponsi hithi along kejor kelan asai chengpon tanglo. Lasi bangso aputhak Phukon pen hithi along lang abong kepaklang pon ke mesenlo. Sita laso along isi kipudunji alam abangke hala bong along India flag a-color ke-en pon abangke chokchechetlo pusi jongpon. শেহতীয়াকৈ সংবাদ মাধ্যমত গম পাইছো যে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট বুলি এটা পানী বটল বজাৰলৈ আহিছে। আমি অহাত কোনো আপত্তি নাই, ব্যৱসায় যিকোনো সন্থাই কৰিব পাৰে, তাত আমাৰ ক'বলগীয়া একো নাই। কিন্তু আপোনালোকৰ জৰিয়তে অসমবাসী ৰাইজক অৱগত তথা ভাৰতবাসী ৰাইজক অৱগত কৰিব বিচাৰিছো যে এই পানী বটলটো যি দুটা তিনিটাকৈ কালাৰ ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে, এই কালাৰ তিনিটা ভাৰতৰ জাতীয় পতাকা তথা ভাৰতৰ জাতীয় পতাকাখনৰ যি ৰং ব্যৱহাৰ কৰিছে, এইটো অতিকৈ এটা নিন্দনীয় বিষয়। Athe labangso colour abangke detpi aphan chot kalisi Somindar adang along isi aman pen kethe ahormu pinang. Monit atum labangso alang abong chonamdet pen juntangdet lote abong abang monit atum aning hang alingsi kevarpon titi. Lasi penang keter adim kelangnodak adim along varlote chelangnodak. Lasi un pulote prapjin pen laso abong pen laso a-colour abang larphit ra kaprek colour enthurong asonte mesenji pusi pherangke amei along pen ningjeponthu. Assam জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে যে অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকৰ এই পানী বটলত থকা যি গেৰুৱা ৰংটো ব্যৱহাৰ কৰিছে, জাতীয় পতাকাৰ যি আমাৰ স্বাভিমান আত্মা বা আমাৰ যে সন্মান, এই যি ৰং তেওঁলোকে ব্যৱহাৰ কৰিছে গেৰুৱাৰ, এই ৰং তেওঁলোকে অতি শীঘ্ৰে উঠাই দিব লাগে, নহ'লে অনাগত দিনত জাতীয় পতাকাখনৰ সন্মানৰ খাতিৰত আমি এই ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট পানী বটলটো আমি বজাৰৰ পৰা নিষিদ্ধ কৰিবলৈ তথা বন্ধ কৰিবলৈ আমি আগবাঢ়িব লাগিব। কাৰণ এই পানী বটলটো যেতিয়া গ্ৰাহকে কিনি পেলাই খাব, খোৱাৰ পিছত যেতিয়া ডাষ্টবিনতেই হওক বা ৰাস্তাতেই যদি পেলাই দিয়ে, তেতিয়াহ'লে এই পানী বটলটো যি ভাৰতৰ জাতীয় পতাকাখনৰ যি গেৰুৱা ৰং আছে, এই গেৰুৱা ৰঙত অপমান কৰা যেন আমাৰ অনুভৱ হয়। সেইকাৰণে আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ জৰিয়তে আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছো সেই ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষ কোম্পানীটোৰ অতি শীঘ্ৰে আপোনালোকে এটা সুব্যৱস্থা মীমাংসা কৰিবলৈ এই ৰংটো যেন পৰৱৰ্তী আমি দেখিবলৈ নাপাওঁ, তাকে আমি কামনা কৰিছো। Lasi prapjin pen keklempon daprangji aphansi phukon ahin pen chiningripon. Kali pulote kevangji arni laso Independence alang abong colour alam pen kachesong akengkam dengpon nangkokpo pusi pherangke amei pen pangdakpon. News report, KTV News. Omahara Patia alongri pen kevangji Jangmi 10 arni Karbi Okpru kepadoponji aphan chesik chedangponbom along longri habe kedo anta kachetongdun-etji aphan pherangke amei kangni. West Karbi Anglong Omahara Patia alongri arlo rong asar bang 295 arong asar amekar atum pen Kopli aroi along Karbi Okpru kebiponji aphan rong asar kedo anta amekar atum aphan adon tinta heru epeng kachepon-etji aphan pherangke amei along pen pachinipon. Lasi nelitum la Omahara Patia alongri non kevangji, la non achiklo lo, laso ok kepruji tarik 10. La April achiklo tarik 10 nelitum Omahara Patia alongri pen Kopli aroi la Roibap abali nelitum Omahara Patia aru bolo ladak ok pruponji pusi matha. Lasi kadokave bang arnam jongsi nangpi pulo tangte bangso ok han nangchuridun alongri kaprek ang, mangjok tam alongri pen tame nelitum along ok han nangchuridun longji. Lasi nelitum Omahara Patia alongri pen non tarik 10 abangke Kopli aroi along Roibap abali along nelitum Omahara Patia ahin pen ok pruponji. Ok kepruji adim lake Kopli Roibap ali adimsi hako penta rubo pathikponlo. Lasi pining lethot tame Karbi Okpru Omahara Patia pen kebipon thuji aphan habe kong Jugen Engleng pensi mei chepahemphuponpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Tum kamatha abangke isi laso a-ok kepru abangke ok han kachuridet lapu kali, nelitum arlo dak kachingvai dolo athe longri adui ahoi pen danglok longri longpat ako aphrang pen ako aron pen laso arubo dokok pusi nelitum ning arong aji pensi pruponpo. Lasi ladak nelitum kamatha ateng pulo tangte bang 2000 lapen bang 3000 amonit do-ibon pusi nelitum ahin pen mathapon lapen Omahara Patia alongri arlo rong asar, rong 270, rong 275 do, la-an arong ta idon pen hiru ipam purpet nangji pusi nelitum Omahara Patia sar habe amei ahin pen chithi sita paliponlo lapen nelitum methang committee ahin pensi terponlo bangso ok kepru aphan. Bangso ahut alohi aman peng pen Karbi Recho Longsing Ronghang tame nangchetongdunji puta pherangke amei along pen ningjeponthu. Lapen alangli la kachepahemphuponji abangke Jugendro Engleng habe alangli chepahemphuponpo, lapen hormai horthai kedengji abangke abisar aron pen nangkokji apotsi Rapati habe kong alangli ta nangchetongdunpo. Lapen nelitum alongri habe bang 7 do, bang 7 habe ta dopo. Lapen bangso ok kepru along Karbi Recho ta nangchetongdunji pusi nelitum ahin pen birta longponlo. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.